Nō nākua tonu nei i kōrero tahi ai māua ko te māngai tōrangapū i Te Waiariki nō te Rōpū Tōrangapū Māori a Te Ururoa Flavell e pā ana ki ngā take tōrangapū o te wā kei mua i a ia me tōna rōpū. Ko taku pātai tuatahi ki a ia, kei runga ake a Aotearoa Tuatahi i te Rōpū Tōrangapū Māori i roto i ngā tatauranga tōrangapū o te wā? Āe rānei he mānukanuka ōna ki tērā? Karekau, i te mea i tōna mutunga mai ko ngā tatauranga ka puta mai me kī te ao, te motu whānui tonu, kaua ko ngā mea Māori nei. Ka tahi. Ka rua, ki te kore Aotearoa e eke ki te 5 paiheniti, kāore ōna take. I roto i te whare pāremata. Nō reira, ka waiho ake rātou ki a rātou, ko tā mātou ko te aro ki ngā mea kei mua i a mātou, i a, i a, i a, i a mātou e whakatata atu ana ki te rā kōwhiringa pōti. Me kōrero tāua mōu ake, e aha ana koe i roto i tō rohe pōti e kore ai e ngaro i a koe tō tūru? Ko te mahi. Ā, koina te mahi nui. Ā, ko te haere. Pātōtō kuaha ērā momo mahi katoa? Kaua ko tērā i tēnei wā, ako ake nei ka, ka whai atu i tērā huarahi, te mea kei te heria tonu te kakī ki te whare pāremata, otirā ngā mea, ā, ngā huihuinga katoa o te ao Māori. Ā, taihoa ake nei ka, ka tae atu ki tērā o ngā, o ngā mahi. I tēnei wā tonu nei ko te haere i te, i te takiwā, ā, ki te whakapā atu ki ngā, ki ngā whānau, ki ngā iwi, ā, kia taea ai te kī he, he kanohi kitea, ā, ka mutu ki te whakautu i ngā hiahia o te iwi. Kāore i kō atu, kāore i kō mai, koinei tā rātou i tono atu ai au ki roto i te Whare Pāremata, ko te whakautu i ngā hiahia o te iwi, ko te āwhina mēnā ka tae mai te, te tono kia, kia pērā rawa te āhua. Te Rōpū Tōrangapū o Reipa, kei te heke tonu rātou i roto i ngā tatauranga tōrangapū o te wā, me te aha, ki te heke tonu rātou e kore pea ētahi ō rātou māngai Māori e hoki atu anō ki te Whare Pāremata, pērā i a, i a Kelvin Davis pea. Ō whakaaro ki tērā? He raru tērā? Ehara i te mea he raru ki a mātou o te Pāti Māori, waiho ake mā Reipa tērā e kōrero. I tōna mutunga mai, kia kaua e pōhēhē te ao Māori e ōrite ana ngā whakaaro o ngā Māori e noho ana i roto i te Whare Pāremata. He whakaaro anō rā tō tēnā, tō tēnā, ka mutu kei te herea nā runga i ngā ture, ngā tikanga o tēnā rōpū, o tēnā rōpū. Ko ngā mea o roto o Reipa kei te herea nā runga i te, te, ngā, ngā kōrero, ngā ture, ngā tikanga o Reipa. Ā, nō reira, waiho ake rātou ki a rātou ko tā mātou, konei tāku e kī nei ki a koe e Te Manahau, ā, aro tonu atu mātou ki ngā mea kei mua i a mātou te Pāti Māori, kāore i kō atu, kāore i kō mai. Tētahi mea kei mua i tō koutou aroaro, otirā kei mua hoki i te aroaro o te kāwanatanga, arā e mea ana rātou, te kāwanatanga, ki te whakangāwari ake i ngā ture e māmā ake ai te kōwirihia o te papa e ngā umanga nui mō te kōhinu me te kapuni. Kei te whakahē, kei te whakaae rānei koutou o te Rōpū Tōrangapū Māori ki tērā kaupapa a te kāwanatanga e whakangāwari nei rātou i taua ture? E kore mātou te whakaae kia ngāwari mai ai te āhuatanga o ngā whakaaetanga a te kāwanatanga. Kei te kaha whakahē mātou i tērā, koinei mātou e kaha tonu nei ki te, e kaha nei ki te kōrero ki te Minita tonu mō wā mātou raru ki ērā momo whakaaro. Tērā, tērā, ka rua, i tōna mutunga mai ko ngā mea ka, Ka mahia i runga i te whenua o tēnā iwi, o tēnā, o tēnā iwi, mā ia iwi a ia e kōrero. Ka toru, ko, ko au tētahi whakairi ake ki mua i te aro o te Whare Pāremata ko tētahi pire hou i raro i tōku ingoa, ko te ingoa o te pire nei ko te Crown Minerals Effective and Meaningful Engagement with Iwi and Hapu Amendment Bill. Roa tēnā ingoa. Ehara, engari arā anō te hōhonutanga o tērā kaupapa. Ko te kī atu, mēnā ka pā mai tētahi hiahia nō te kāwanatanga mō ēnei mea mō te keri whenua, Me tae atu ki ngā iwi, ki ngā hapū ki reira kōrero ai, kaua e haere poka noa, ā, me te whakaaro ake kei a ia, kei te kāwanatanga te kupu whakamutunga. Kei roto tēnā piri i te pouaka i tēnei wā nei? Ā, kei roto, ā, kei mua i te aroro, ā, kāore anō kia kōrerohia, ā, engari kei te tatari ake kia whai wāhi anō rā tērā, ā, kia, kia whiua atu ki te pōtae, ka mutu kia tangohia mai ai. Ka pai, Tūruroa, mihi ana ki a koe, mō tō whakawātea mai i a koe i tēnei wā. Kia ora rā. Kia ora rā, te mana.